Para mula jadi nabolon debatan di saluhut tanoon di sonrodo au marsinggang manjugo armi nasun badi hai pasahat mangaluhon panggolu aku bergejala tangihon maangkukon romaho opung tongani au remoti au tingoluku hagogotan jarang mabiau dia kapasorion nasa ilaon dia kapanalahon ijol mana soture marado pon sininik mo na metmeto romahopong pagturong mahoson nasohat tulo sari asal mekel matataw dia kapanalahon naso ture Bege jala tangihon maanggukon romahopong tongani au remoti au tingolukon hagogotan jalan mabiau dia kapasorion nasa ilaw dia kapanalahon ijol mana soture marado pon sininik mo na metmeto romahopong patulong mahosom nasohat tulo sani asal mekel matataw dia kapanalahon naso ture Jala tanihon maanggukon romahopong tongani au remoti au tingoluku hagogotan jala mabiarau dia kapasorion nasa ilaon dia kapanalahon ijol mana soture marado pon siminik mo na metmetong romahopong patulong mahosong nasohat tulo sani asal mekel matataw dia kapanalahon naso ture alangi ale jolma bature pangalahon marado ponaw sosega sosirmo nang maralotu au nang maralotu debata ingot ti jolma ahadoho ingot ma